Oi, gente linda, tudo bem do lado daí? Do lado de cá estamos bem. Começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês uma limpeza aqui na minha cozinha. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. É uma faxina barra limpeza e organização. Espero muito que vocês gostem. Se você gosta desse conteúdo, tá chegando aqui, seja muito bem-vinda. Se você é novo ou nova, né, seja muito bem-vinda por aqui. Chega deixando aquele like aí para fortalecer o canal. Se você ainda não é inscrita e gostar do conteúdo, se inscreva. Compartilhe o vídeo com as amigas. Deixe seu like, seu comentário, que você eu vou ficar muito grata em responder, né? E muito grata em você se inscrever e compartilhar também o conteúdo, tá bom? Então é isso, gente. Vou compartilhar com vocês uma limpeza aqui na cozinha. Eu espero muito que vocês gostem, tá, do vídeo de hoje. Se você está sempre comigo por aqui, seja muito bem-vinda também. Deixe seu comentário aí para eu saber o que você está achando dos vídeos. E simbora para mais um vídeo, né? Chega de conversa. Vamos para mais um vídeo. E pessoal, peguei firme aqui na limpeza da cozinha, então vou compartilhando aí com vocês. E se você tá gostando do vídeo, já vai deixando aquele like aí para fortalecer o canal. Comecei aí lavando a louça, porque tinha muita louça suja, gente, aqui em casa. Parece que é louça de 2 dias, gente, mas não é. Geralmente é a louça do café, às vezes alguma coisinha que fica da noite. E dá muita louça aqui em casa, viu? E às vezes à noite eu lavo a louça, mas não dá tempo de lavar a panela, ou eu não tô com preguiça de lavar as panelas, então acaba ficando pro outro dia junto com a do café. Então por isso que geralmente tem mais louça. Mas nós donas de casa sempre temos o que fazer, né? Então vai se inspirando aí, também vai lavando sua louça, tá certo?
Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of town. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. All my friends keep on saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I watched it down, obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of town. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, you know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of town. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. Meninas, e nessa parte eu peguei bem firme, porque tava bem suja essa parte aí, tanto a prateleira pra cima do fogão, como essa parte aí pra cima da cerâmica, pega bastante pó. Então eu fiz uma limpeza bem boa, passei uma vassoura nas paredes também. Só que não deu pra me mostrar no vídeo, não sei se eu perdi a parte ou o celular parou de gravar. Mas eu varri a parede, passei a vassoura na parede também nessa parte entre a parede e a cerâmica, que fica bastante pó. Então, dei aquele grau no fogão que tava necessitando. E se você tá gostando do vídeo, vai deixando seu like, seu comentário, diz o que você tá achando do vídeo por aqui. E vamos continuar, né? I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.
It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. On the run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. I swear I never thought it would matter if I'm gone by now. All my weakness keep on linger on repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road tonight. Lost my head, don't feel much back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. E esse, pessoal, foi o resultado da limpeza. Ficou tudo limpinho e organizado. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que eu possa ter motivado vocês a cuidar do lar de vocês, cuidar da sua casinha. Não importa como seja a sua casa, simples, do jeito que for. Cuide do seu lar com amor, com carinho e deixe ele do jeito que você gosta. O vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Um abraço e eu aguardo todas vocês no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever se não for inscrito.